Og þá snúum okkur og höldum aðeins áfram með Eið Smára því að hljómsveitin ég gaf út á síðasta ári geislaplötu sem heiti því hófara nafni Plata Ársins. Já og það dugði, platan hefur verið tilnefnd til íslensku tónlistarverðlauna sem Plata Ársins. Og lagið Eiður Smári Guðjónsson hefur vakið gríðarlega athygli en meðlimir sveitarinnar eru komnir til okkur og ætla að flytja okkur þetta lag. Góð kvöldi kæru íslendingar, við erum hljómsveitin ég. Hann tekur skot og skora mann Skeitir hinn aftur á bann Hann skora nánast alltaf þegar hann vill Sama hver í markinn Maradona Jörgen Klinsmann Roberto Baggio Eiður Smári tekur skot og skora mann Skeitir hinn aftur á bann Skoran nánast alltaf þegar hann vil á hvaða færi sem er Viltu finna mig, ég týndur Ég hef ekki fengið boltan í fimm mínútur Ég var með boltan, náðan og sólaði fjóra Mér hefur aldrei liðið svona illa Í fætinu og hálsinu Tekur skot og skora mark Skeitinn inn aftur á bak Hann skora nánast alltaf þegar hann vill Af hvaða færi sem er Albert Guðmundsson Ásgeir Sigurvinsson Arnór Guðjónsson Eiður Smári tekur skot og skora Skeitinn inn aftur á bann Hann skora nánast alltaf þegar hann vill Sama hver í marki Viltu finna mig, ég týndur Ég hef ekki fengið boltan í fimm mínútu Ég var með boltan, náðan og sólaði fjóra Mér hefur aldrei liðið svona illa Í fætinu og hálsinu Hann tekur skot og skorar mars. Glæsilegt.